kind Ijebu garri wey dey slap food, you understand? One better ice block wey don dey inside freezer like. Brother Shaggy. Ẹ gbé fún ẹ ló, Shaggy, how are you? I'm fine. Any question of the day? Yes, sir. Oya, hit me. Brother Shaggy, it's Independence Day today. What do you think the government should be proud of? Hellfire. This one na country abi state and capital? This country wey be like pampers wey dem comot 3 days ago. Hey! I die. Have you lost hope in your country? Hope, hope call Caroline. Jesus. This country, as this country dey like this, dem suppose give this country visa, make this country, make e travel, make e go see im mate, Dubai, America, make e go see how dem dey do. If you reach Mushin for road like this, the pothole wey dey there, e be like swimming pool. When we don get light for my area now, na one day on, 3 months off na im we dey do. Go and sit down. Just work hard, get your money, carry your people comot for this country. Oh yeah, because oyinbo say what? The japa of a tortoise is a breakthrough apparel. Thank you. Run o.